zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, niam txiv txhua leej txhua tus na, koj muab ib qho nplej coj mus siab, nplej tshiab no, tab sis nplej laus tsis tsawg lawm tab sis kuj tseem tab tom tsis tau xaiv xwb thiab. Ces lam muab qhov me no coj mus tau mov tshiab rau sawv daws noj tej tsim nyog ces ua ib zaug mov nplej tshiab no na. Ces xav tias yog koj ua lawm koj muab nplej laus lawm ces tsis qab lawm. Cov nplej siav lauj, nplej siav tej zoo hais twb ntaj lawm, tej zaum ib yam hnub no ces yuav tau nqis ntiag hlais thiab lauj. Tam no dej txias zog zoo nkaus li tseem tau sawv. Nplej Hmoob tej nplej ces siav zom zaws li no lawm. Nplej liaj ces kuj ho tsis tshua nyiaj, nplej teb no ces yog tau lov lawm ces nyiaj kawg na. Li no na, sawv daws txhua leej txhua tus na. Tsoom phooj ywg sawv daws, muab daim nplej coj los ntaus li no, nplej tshiab, cov ntsuab ntsuab li no coj los ntaus li no tag coj mus kib ncig ncig mam coj mus xwm thiaj li tsis qab na, thiaj zoo nplej tshiab na. Yog koj cia qhuav koj mam coj mus cub ces tsis laib lawm, tsis qab na. Ces cov ntsuab ntsuab li no mas thiaj tsis qab thiaj zoo nplej tshiab tiag tiag. Ces khwv ua ib xyoo yuav tau noj ib qho mov nplej tshiab thiaj tsis qab thiab. Li ntawd mas thiaj tsim nyog koj tua qaib tua npua noj na. Yog koj cia nplej los laus li ces ib yam li noj mov qub li xwb ces tsis qab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, mov nplej tshiab mas yeej tsis yog peb yeej yim peb yeej ua nyuaj kawg thiab mov nplej tshiab no. Tiam sis yog koj tsis ua ces tsis tsim nyog koj ua teb ib xyoos thiab na. Ces koj ua ib xyoos teb no ces koj ua ib qho me me li no coj mus, ua tej laus hais coj mus ntos poj ntoo tag mas yus mam noj na. Ces yog li ntawd koj ua qhov mov nplej tshiab tshiab li no, muab kib tsis qab ntxiag mas cub noj mas cov tuaj nrog yus noj los lawv thiaj li xav noj tias twb yog mov nplej tshiab no na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, ces muab coj los ntaus no tag ces coj mus kib lawm, muab cov mas tsom rau nej saib ntxiv os. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Nplej siav siav lawm, kuv yuav mus cais dej lauj, cais dej ces yuav tuaj hlais lauj. Siav siav daj daj li no lawm ces yog koj tsis cais dej no ces siav qeeb qeeb li. Ces thaum ntawd koj zoo hlais lawm no ces koj tuaj hlais ces dej nkos nkos ces tsis zoo hlais na. Ces yog li no ces kuv mus cais dej, dej tseem los los li no ces tsis txawj qhuav, tsis txawj qhuav ces lwm hnub koj hlais ces nkos nkos thiab tsheb tsis zoo tuaj ntaus lauj no. Ces kuv yuav mus cais dej na, kuv yuav mus cais dej puag pem no, puag pem hauv dej pem no na. Txog pem hav dej pem no ces seb cais li cas na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces nplej kuj zoo dog dig thiab, kuj yeej tau noj nyog thiab. Ib yam li tias liaj no los ua ntev niaj ntev xyoo los lawm, muaj peb plaub caug xyoo no lawm ces tsis zoo heev lawm. Tej zaum yog ua cas xyoo no cog lawm cov kab me dua lawm los yog ua cas ne, ho zoo tsis pom khaws li liaj xyoo lawm. Tiam sis txawm li cas los kav liam, tsuas tau me ntsis noj ces pom chawj na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tim no liaj puag pem no, ces qhov no ces dej loj loj pem lawm ces tus dej los ntsawj kiag qhov no, ntsawj kiag qhov no ces nws yuav puas lauj, yuav puas ces twb puag tag li no lawm. Puas tas no ces kuv twb muab av tauv khawb, av los tauv li no xwb. Lwm xyoo mas tseem yuav ua dua lawm, tseem yuav ua kom tham dua qhov no thiaj li laib noj. Nplej siav lauj, hnub no tshav ntuj nrig, kho siab kawg thiab lawm, ib xyoos, ib sij ib xyoos xwb lauj. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws na, ua neeg nyob noj ib xyoos tag los yuav npaj ib xyoos, ib xyoos tag los yuav npaj ib xyoos. Ua neeg mas khwv heev los Hmoob lauj. Kuv cais dej pem no na, cais dej pob pem hauv liaj pem no lawm. Cais liaj, cais dej puag pem no, tso dej pob pem no los rau liaj. Nyuaj kawg thiab, peb yuav tau dej los rau liaj tsis yooj yim kiag. Ntawd na, kuv qab kho dej kom dej txhob los hauv liaj lawm lauj. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws na, sib ntsib dua na.